Kwa chaka letu kuno zikatere sitikudziwa saidi ya kwanuko kuti no zili motani kumeneko komano ife lero tikumayamba beza ma5 nthawi imwe tikujambula ndaye kuti ma video athu wa nkhani yomwe ilipo pano ndionena kuti akuti alomwe onse muwapeze ndipo muwape. Eya kutengatu umenewo kuchokera ku chigawo chapakati kupitanso ku chigawo chapakati komweko munthu wake nkukhala ameneyo uyu iyayi tionereka video ka limodzi kuti akuti bwanja amenewa ayankhula zambiri mmenemo kulalata kuti kulimba mtima kunyoza polisi ndi zina zoto tivere limodzi bwa. Akuluakulu pachichewa pali mawu amarigona nkuphe sali patali. First warning ipite kwa apolisi amene adatumidwa ndi balaba kuti akathire tear gas Dr. Lazarus Chakwera. Apolisi inuwo ndifuna ndikuwuzeni kuti mayina anu tawasunga kale. Beranitu ndalama 2030 muzapanga resign nokha. Ndifuna ndikuwuzeni choncho. I'm telling you. Chiziwitso chachiwiri ndifuna ndilankhulane ndi anthu amene amakonda chipani cha MCP. Guys, osagona guys, akutilowelera anthuwa ndi ma foreigners awa sikwawo ku Malawi. Pita munthalika ndi kwawo ku America, Sulemani ndi Mbagaladesh amene uchi. Ndiye ndifuna ndikuwuzeni akuluakulu amene mumakonda chipani cha MCP. Kungoona mulomwe chigawo chapakati iphana ameneyo zopusa ife sikuzifuna, chigawo chathu chapakati zopusa sikuzifuna. Kungoona mulomwe chigawo chapakati iphani kaya kupanga lendi thirani petulo nyumbayo ntenthereni adzipita kwawo. Anthu arizolowera mopusa. Guys, kukanika kolamulira dziko kusatipangitsa ngati kuti tonsefe ndifozelezeka never. Chabwino pamenepo tamvera limodzi. Eya inutu apolisi ngati mumagona ndipo kameneka sikanakupezeni, I think mupange replay mukasewelenso kachikena. Inu amene munathira tear gas Chakwera akunenatu kuti 2030 ndizonena kuti mudzapanga resign nokha, mudzapuma nokha ntchito ngati simudzatero. Ayi ndithudi mudzamva kuneng'ina, koma kuneng'ina kumene mudzamveko kumene kudza kupangitseni kuti nokha mungopumatu. Ndengati mabatabera ntunitu mubele ntuni ndalamazo ya akukambatu motero kumakamba kuti apolisi kodi mmaba akuti kaya mmakhala kumphika kwa ndalama ndi muberetu fa muyenera mudzapume. Zodabwitsaso futaketu kukhalaso ndi mphutsi mutu zimakhala motere sizotinso zimakhala chani kukhala ndi mamina mutu nde kumene kuku polisi imangopereka chitetezo mwina mudzinena ndalewonda amene amatapa nkumabame koma polisi ayi ndithu koma akuti list yanu asunga mayina anu ngati abambo anu nda polisi adali nawo pamene paja ndipono sadakalandira kamonga atumizire uthenga weti. Part 2 ya video yakunena kuti wake up inuyo anthu a chigawo chapakati kayandani fefesunga chigawo chapakati akuti wake up mudzuke ndithudi. Anthu amenewa akutilowerera ndi anthu obwera si anthu akunotu awawawa. Kodi mukufuna tidzasekerera motani awa alomwe awa mukapeza kaya pangale ndi tenthani. Eya akuti no tatengani mafuta ndi kuti mwabutse ndithu amenewa. Mutenge machesi mwayatse mwaveke materiala ngati ali mu nyumbayo mungobutsa nyumbayo basi tu. Awa ndobwera wa mafolena awa. Asatilowere chigawo chapakati yayi kulephera kwa ulamuliro ndi kuti sizoti basi no ife tizizunguzika enafe yayi. Dzukani mutenthe amenewa. Akutero kukamba kuti pita mutalika suwa kuno kwawo nku America uyo kubweranso Sulemani uyu Mbangaladesh ameneyo suwa kuno kuyayi. Onsewo anthu obwera amenewa ndi alomwewo athamangitsidwe chigawo chapakati asatilowerere amenewa awa iyayi.
utengatu ndi umenewo ndithudi kwa inu anzathu a chigawo chapakati akuti mutenthetu anthu onse omwe nda mtundu wa chilomwe. I'm just wondering kunena kuti no kodi chigawo chapakaticho anthu amene anabwerawo nda alomwe okha kapena kuliso ena fa kuno ndeti makumana ndalo ndi ayawo alipo, kuli nde kuti atumbuka alipo, kuli anthu amtundu wa chisena alipo, kuli mitundu yonse kuno ilipo to chigawo chapakati. Nde kumadabwa zonena kuti akuti bwanji nanga kodi no achewa amene ali ku chigawo chakumwera amenewo apangidwe motani? Nanga kodi no achewa amene ali chigawo chakumpoto apangidwe motani? Nanga sinde kuti akuno atumbuka sora kwene athamangisidwetu, alomwe athamangisidwe, nde kuti nda ayawo athamangisidwe. Nde nangano anthu amtundu achewa amene ali m'madera enawo apangidwe motani kumeneko? Ayi ndithu vuto lakusayenda kukhala ndi mphutsi mutu nkumeneko. Fa ukayenda pamene umazozonena kuti kodi ku Blantyre kujaso nde kuti kula anthu omwe nda mtundu wa chichewa ochuluka kodi nde kuti kunzuzu kujaso kula anthu omwe nde kuti nda mtundu wa chichewa ochuluka kodi anthu fende tinamwazikana chonse mangokhala dominance kuti kuku original anthu amene aliko nda mtundu wa chilomwe mbali yakumwera kwete? Kodi mbali ya chigawo chapakati anthu amene alipo ochuluka nda mtundu oti tinapeza nda mtundu wa chichewa koma tidasefukira pena paliponse nkumwazikana nkusakanikirana kodi zimakhala choncho umapuzira choncho ukayenda, koma ayi vuto lomangokhala kumene akukhala uko basi no sukuluso ayi ndemuyembekezera zotani kaganizidwe kake kamakhala kopunduka ngati kameneka fa kati matende kaganizidwe kopunduka ndithudi kuchita kuonetseratu kunena kuti akulu watu ndithu siziyenda mutumo mamina adzala mmenemo komanso ndiye kuti mphutsi zikuyendayenda mmenemo vaka kuganiza mozondoka chotero kumayankhula mbwerera ngati zimenezo chifukwa malingana ndi malamulo a dziko uku nde kuphwanya malamulo chifukwa kumeneku zikho zoyambitsa ziwawa zimenezi akakumananso ndi anzawo soti ali m'mamina m'mutumu akamava zimenezi ali koma ameneyo ndi ayankhulatu tiye nayeni eti titipangeni chani kene ziti umodzi uoneka patino pamene papa umodzi ungooneke patino chifukwa nde kuti dziko la Malawi ilu si dziko la achewa okha, ndi dziko la Malawi nde muli anthu amtundu yosiyanasiyana. Anthu akwena aziyenda momasuka asamaopsezedwe ukuku ndi kuyambitsa ndiye kuti zinthu zomwe zingathe kubweretsa chisokonezo mdziko muno. Ndikukhulupirira apolisi ameneyo nde amuona bwinobwino and very soon tingamamveto ajena adzatapidwa kena kuona zidandaula iyayi ife nde atimanga chani akubvetsa chisoni tamuonani mu unyolo zoyankhula nde mwina unakapanga atumwina atake alomwe okhawo tumwina atu anthu obwera okhawo tumwina koma ukapanganso atake polisi iwe ugenda kumeneko nde kulimba mtima ndi umadabwana zako titi kupita nde kuti basi ndi nkhope yawo aoneke olimba mtima. Akuluakulu foni mukayigula kumene foni inu musaitenge ngati potili nkamera nde kuti basi mukhoze kungojambula nkuyankhula zimene mufuna uyankhula nkuyika pachija pa tsamba la mchezo tamatengani mwina tima video timeneto muzitumizirana ndi akazi wanu ku inbox basi tuzizungulira mu family yanu yokhayo koma mukazipititsa ku mtundu wa Malawi chonchi mumakhala ndi kuti mukuphwanya malamulo malingana ndi mayankhulidwe anuwo mupezeka zonena kuti muthera kuselo lino nde zanu zimenezo nangasika mwanuyo malephera kuyima control china chilichonse chimakhala ndi kuti chili ndi malire yake muli ufulu kuti mungathe kuyankhula komanso muli ndi udindo kuti no musadumphe malire kuti mpaka mupange zoti muphwanye lamulo izo nde ndi zanu zimenezo mwazikalasira moto tingonena chonchi maleso nomwe tingaphunzire omwe lilipo kaya ndekuti tapyetsa mtima motani anthu amene amakonda chipani cha akulamulira atipyetsa mtima motani osagona guys akutilowerera anthuwa ndi maforeigners awa sikwawo ku Malawi pita munthalika ndi kwawo ku America Sulemani ndi Bangladesh amenewo amayenda betu ndikula ndikuwuzeni akuluakulu amene mumakonda chipani cha MCP
ungoona mulomwe chigawo chapakati iphana amene zopusa ife sikuzifuna chigawo chathu chapakati zopusa sikuzifuna ungoona mulomwe chigawo chapakati iphani ayakupanga lendi tirani petulo nyumbayo ntenthereni adzipita kwawo mavuto kamwa yawo iyi anthu arizolowera mopusa arizolowera mopusa kumaphika bwinobwino mutu zimene akufuna uyankhulezo kuti zikatuluka zikhale dziko zomanga dziko usatipangitse ngati kuti tonsefe ndipozelezeka zomwe zimangapangitse zonena kuti mwina make kapena awa ngati akulakwitsawa tapange hoda accountable bwinobwino osatino kupanga zonena kuti mwina make ziphwanye malamulo zitisokoneze zibweretse chisokonezo mdziko ndeti zitibweretserenso mavuto ifo yankhulafe wotcha kuti inuyo ndeti kuyang'ana kwa inu tione kuti kodi apolisi athana nomota guys in case ngati uyo atapidwe ife nkuitolera pano ndeti zayiphedula bwinobwino komatu zili motero kapena inu mukuona bwanji kuti kuyankhula kumeneko tikuyenera tizipanga chonchi akutitu